La parole qui donne la vie éternelle. Lui et moi, entretien spirituel, tome 1. Jésus et Gabriel Bossis. 16 novembre 1944. Apprends de ma miséricorde, qu'à mesure que les âmes profiteront de tes écrits, tu seras toi-même comblé de joie dans les mêmes proportions. Et chaque lecteur sera favorisé de la même grâce. Tous ne formeront qu'une famille dont les membres sont solidaires. La famille de mes amis intimes. 22 août 1936. Sur le paquebot, pendant le concert classique, je lui offrais en gerbe les sons et la douceur qui en sortaient. Il m'a dit tout doucement, comme une fois. Ma petite fille. 23 août. On a fait un autel sur le piano. Je pensais aux goélands, aux avions qui viennent se poser sur les paquebots. Cette fois, c'est le Christ. Je disais au milieu du roulis, « Vous savez bien que tout est pour vous, alors je ne vous le dis pas. » Il faut me le dire, parce que j'aime l'entendre. Dis-le-moi souvent, quand tu sais que quelqu'un t'aime, tu es contente qu'on te le dise. 24 septembre, Canada. La chapelle est à la porte de ma chambre. À chaque fois que je passe, je lui souris. Il m'a dit. Souris à tous. J'attacherai une grâce à ton sourire. 30 octobre, dans le Saskatchewan. Lui. Enferme-moi dans ton cœur par un signe de croix, comme derrière deux barreaux. 24 octobre, Montréal. Lui, d'une voix si délicate. Quand tu ne te recueilles pas, c'est moi que tu prives. 25 octobre, fête du Christ-Roi. Ce matin, à la messe, Monsieur l'abbé m'a consacré à Dieu, posant ma formule dans la pâle sous l'hostie. Il m'a dit « Occupe-toi de mon amour. Il n'y a pas un orphelin aussi délaissé que moi. » Octobre, près de Québec. Les enfants ayant terminé leur cantique, je lui disais « Je ne vous parle plus en musique. » Il m'a répondu « Ma musique, c'est ton amour. » 4 novembre, au retour. Dernière messe sur le pont. Distraite après la communion, j'ai entendu la voix suave qui disait « J'attends. » Décembre, en France, dans la rue. Moi, je marche à côté de vous, et lui, doucement. Mais tu ne me parles pas beaucoup. 14 décembre. Travaille à être à tous mon sourire, mon aimable voix. 25 décembre. Ce matin, à 6h05, obligé de faire rapidement le chemin de la croix avant la messe, il m'a dit « Pense à la hâte que j'avais moi-même de parcourir la voie douloureuse afin de mourir pour vous. » 16 décembre. Sors de tes mesures habituelles. Aime-moi davantage. 17 décembre. Commençons le ciel. Aime-moi sans cesse, tandis que je t'aime. Un soir. Où est toute beauté et tout charme, je suis. 19 décembre. Tu doutes quelquefois que c'est moi qui te parle, tellement cela te semble simple et comme de toi-même. Mais toi et moi, ne sommes-nous pas un ? 21 décembre. Comme je lui demandais de donner à moi et aux miens toutes les grâces qui sont refusées par tant d'âmes, il m'a dit « Mes grâces sont sur mesure, mais je suis assez riche pour t'en donner d'autres. Ne suis-je pas l'infini ? Avec moi, sois simple comme en famille. » 24 décembre.
soit dure pour toi et douce aux autres. 25 décembre. Cache-toi en moi. Nourris le monde de tes souffrances. C'est comme cela que tu seras mon épouse. 26 décembre. Ton imagination, c'est le chien de la maison qui circule tout autour. Est-ce qu'on tient rigueur à un chien qui circule ? Fais comme si toujours tu avais été attentive. 28 décembre. Quand tu m'aimes, tu te purifies. Sois ma grâce à chacun. Reviens à moi comme si tu ne m'avais jamais quitté. Tu me feras plaisir. Je change tes prières en mes prières. Mais si tu ne pries pas, puis-je faire fleurir une plante si tu ne la sèmes pas ? 1er janvier 1937. Purement et simplement, ta devise pour cette année. 2 janvier. Qu'il te suffise de m'offrir l'instant qui se présente. Ainsi, toute ton année sera à moi. 4 janvier. Toi qui tiens à la pensée de tes amis, comment ne comprends-tu pas que je tienne à la pensée de mes créatures ? 5 janvier. Fais des actes d'espérance. Sors de toi. Entre en moi. Ne juge pas. Connais-tu son âme ? Mets-moi devant toi. Moi d'abord, toi après. Fais leur plaisir pour mon plaisir. 26 janvier. Une épouse qui ne contemplerait pas fréquemment les yeux de son époux, serait-elle une épouse ? 12 février. Bien sûr. Je connais toutes tes misères, puisque tu es ma petite fille. Si tu savais combien je suis sensible aux petites choses. 14 février, dans un quart. Tu as vu ma bienveillance à travers le visage de cette jeune fille. Sois ainsi, toujours. Si mes fidèles étaient bons les uns pour les autres, la face du monde serait changée. Mais tes désirs d'amour, c'est de l'amour. Environne-moi d'amour. Il y a dans ton âme une porte qui s'ouvre sur la contemplation de Dieu. Mais il faut que tu l'ouvres. 17 février. Ne me laisse pas sans tes souffrances. Elles aident les pécheurs. 19 février, château de C. Tu ne veux pas venir me recevoir pendant ces 3 jours, si loin d'une église. Mais je te donne des rendez-vous. Ce sera chaque matin à ton réveil. Hélas, le lendemain matin, j'allais oublier le rendez-vous. Quand un petit roitelet est venu sur ma fenêtre chanter avec une voix si perçante d'insistance que je me suis souvenue tout à coup. 1er mars, dans le Rhône, à la gare. Tu regardes avec fixité la direction du train qui doit venir. De même, mes yeux sont fixés sur toi, dans l'attente que tu viennes à moi. Dans le train. Ne reste jamais à ne rien faire. Tu m'honoreras dans mon incessante occupation pour votre salut. Devant la Loire inondée. Sois toujours sereine et calme.
La rivière ne reflète le ciel que quand elle est calme. 3 mars, dans le train. Mes soleils couchants, c'est encore de l'amour. Mes créatures qui les regardent pour m'en louer sont peu nombreuses. Pourtant, c'est de l'amour. Si tu n'avais pas de petites épreuves, comment pourrais-je te donner de grandes récompenses ? 3 mars. Je suis celui qui aime le plus. Le soir. Rien n'est petit pour moi. Montre dans ta vie que sur la terre, on ne se repose pas. À la mi-carême. Pendant le défilé, je suis entrée dans une église pour le consoler. À ma surprise, dans les nefs vides, les orgues jouaient. Un artiste avait sans doute profité de cette solitude pour étudier. C'était comme une solennité ineffable. Il m'a dit simplement: « Je t'attendais.